Hello friends, haino hai lamsogo norokno ani YouTube channel o. Hwnkhe phaidi, tini tamo tamo Kokborok kokthai to English translation tong, kaisa kaisa khe nai nailaianw. Hwnkhe chini tini puila kokthai wngkha, dakti phaidi, haiya khe ang thangwi painai. Abono chwng English bai swlamnai, come fast, otherwise I would go. Come fast, otherwise I would go. Hwnkhe aboni pore next wngkha, dakti khaidi, haiya khe bo chwngno kutuknai se. Abono English bai swlamnai, do fast, otherwise he will scold us. Do fast, otherwise he will scold us. Aboni pore next wngkha, bono rihindi, haiya khe bo oro phaiglak se. Abo English meaning nai, call him, otherwise he will not come here. Call him, otherwise he will not come here. Next wngkha, kaham khe poridi, haiya khe nwng fail wngnai se. Aboni English meaning nai, read very well, otherwise you will fail. Read very well, otherwise you will fail. Aboni pore next wngkha, chuwak ta nwngdi, haiya khe nwng bemar wngnai se. Aboni English meaning nai, don't drink alcohol, otherwise you will ill. Don't drink alcohol, otherwise you will ill. Aboni pore next wngkha, dakti himdi, haiya khe gari thangwi painai se. Aboni English meaning nai, go fast, otherwise the car will left. Haiya khe ba walk fast, otherwise the car will left. Hwnkhe tini jora aswkno video naithokjak ba chini video no like khaidi, share khaidi, tai chini Kokborok kokno kwbangma khe awai khaina bagwi channel no subscribe khaina ta pokdi. Belai belai khe hambai, khulumkha jotono no.